Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda yine böyle rengarenk iplerle tatlı bir proje yapacağız. Burada kullanacağım ipler böyle hepsi birbirinden farklı kalınlıkta. Dokuları da farklı. Bu işte böyle kıllı bir ip, kadife ip, tüylü bir ip. Böyle koton ipler var, bebe ipi var, çeşitli ipler evde kalan. Bu iplerle tatlı bir çanta projesi yapacağız. Bu ince ipleri iki kat olarak kullanacağım. Hani kalınlıklarını aşağı yukarı birbirine eşitleyerek çalışacağım bu iplerle. Kullanacağım tığ da şöyle 5 milimetre 5 milimetre tığ kullanıyorum. Evet, şimdi yapılışına geçelim. Evet, şimdi zincir çekerek başlıyoruz. 120 zincir çekeceğiz. 1 2 3 4 5. Elimizi sıkmadan bu şekilde 120 zincir çekelim. Evet, 120 zincir çektik arkadaşlar. Evet, 3 zincir çekiyorum. 1 2 3. Evet, baştan 1 2 3 4 zincir atlıyorum. 5.'ye batıyorum. Üçlü trabzan yapacağız. Yanındakine batıyorum. Sırayla bütün zincirlere trabzan. Böyle çantamız trabzan ve sık iğnelerden oluşacak. İpin kalınlığına göre bazen trabzan, üçlü trabzan yapacağım. Bazen kalın iplerle sık iğne yapacağım. Evet, o şekilde ilerleyeceğiz. Evet, sıra sonuna kadar gelelim. Toplamda 120 tane trabzanımız olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde trabzanlarımızı ördük. Sıranın sonuna geldim. Evet, bitiriyoruz. Sonuncuyu da yapalım. Evet, şimdi her sırada ipi kesiyorum. Sıranın başından tekrar başlayacağım. Şimdi şu ipe geçiyorum. İp kalınlıkları birbirinden farklı ama olsun, önemli değil. Aynı tığla örmeye devam ediyorum. Kullanacağım birkaç ip biraz daha ince. Onları iki kat kullanacağım. Evet. Şöyle başlayalım. 3 zincirle başlıyorum. 1 2 3, her seferinde böyle ipleri zincirin içine alıyorum. Sırayla üçlü trabzanlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Böyle istediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Evet, devam edelim. Evet, örgü kısmını tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde çeşitli ipleri kullanarak şöyle arada kurdele de kullandım. Böyle şu iki renk kurdele, şöyle simli ipler, trabzanlar, sık iğneler. Evet, bu şekilde bir örgü uyguluyoruz. Evet, şimdi bunun ölçüsünü vereyim size. Evet, bu çalışma şöyle 3 parçadan yani 3 tane karenin bir araya getirilmiş şekli düşünelim. Şöyle şuraya işaretler koydum. 120 tane trabzanla başlamıştık. Buradan buraya 40 trabzan. Bu işaretten diğerine 40 trabzan. Buradan diğer tarafa 40 trabzan şeklinde ayırdım. Bunların santim ölçüsü de birbirine eşit arkadaşlar. Her biri 29 santim, her iki bütün dört kenarı da 29 santim olan karelere bölünmüş oluyor.
Yani şöyle düşünelim. Şu bir kare, şu parça. Burası 29 santim. Uzunluğu da 29 santim kare olduğu için. Onun yanındaki parça yine 29 santime 29 santim kare. Bu da üçüncü karemiz. Yani bu çantayı büyütüp küçültmek için sayıları azalttığınızda böyle üçe bölünebilen bir toplam sayı elde edeceksiniz. Sonra onu bu şekilde üçe böleceksiniz. Mesela bu 15 santim 15 santim şeklinde de olabilir. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Evet. Şimdi bu parçayı nasıl çanta haline getireceğiz? Onu göstereceğim. Şimdi burası örgünün düz kısmı. Şimdi buradan şu köşeyi alıyorum. Şu işaretlediğim yere tutuyorum. Şuraya. Birinci kareyi böyle üçgen katladım. Sonuncu kareyi şuradan tutup katlıyorum. Diğeri gibi buradan tutup değil. Şuradan tutup katlıyorum. Şöyle. Yani şöyle katladım. Bakın bunu buraya katladım. Bunu da aldım. Buraya katladım. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde katladık her iki tarafı. Şimdi şu parçayı alıyorum. Komple şurayla bakın birleştirdiğimde çanta halini alıyor. Şuradan dikilecek. Şurası açık. Şöyle çevirdiğimizde şuradan da dikilecek. Evet, bu kadar. Çantamız hazır olmuş oluyor. Evet, şimdi sap olarak da şöyle bir sap ördüm sık iğne ile. Bütün ipleri sırayla kullanarak siz istediğiniz sapı kullanabilirsiniz. Ama rengarenk olduğu için hani bu sap daha uygun olur gibi geldi bana. Bu arada aynı ölçülerde astar da yapacağız. Evet. Bu aynen örgünün ölçülerinde bir kumaş. Kenarlarını makinede sürfle yaptım. Ve aynen çanta gibi bunu da katlayıp dikeceğim. Şöyle buradan katlıyorum. Sonra bunu da buradan katlıyorum. Ve şu parçayı alıp şu şekilde katlıyorum. Evet. Bakın astarımız da oluşmuş oldu. Bunu da her iki kenarından buradan ve arkadaki birleşim yerinden diktiğimizde direkt çantanın içine yerleştireceğiz. Aynı şekilde sapı içinde şöyle bir sapı çünkü örgü olduğu için böyle süner. Sünmesini engelleyecek bu astar hem de görünüşünü düzenleyecek. Bunu da bu şekilde katlayarak şöyle elimde dikeceğim. Evet. Şimdi örgümüzü dikmeye başlayalım. Evet, çantamızı katladık. Şuralardan iğneledim bakın. Şu kısımdan arkasına da bakalım. Arkayı da buradan iğneledim. Şöyle. Şimdi dikişimize başlayalım. Burası örgünün tersi. Evet, buradan şöyle iğneyi çıkarıyorum. Şu işareti de çıkaralım artık. Evet, dikmeye başlıyoruz.
Evet, bu şekilde ince ince dikelim. Aynı şekilde iç astarını da dikeceğiz. Evet, çantamızı diktik arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Şöyle. Evet. Şimdi bu sapının da askısının da arkasına şöyle elde diktim. Şöyle bakın astarını. Evet. Astar kumaşını da aynı çantayı diktiğim şekilde diktim. Bu şekilde. Şimdi ters yüzü bu örgüye gelecek şekilde içine yerleştireceğim çantanın. Şöyle. Evet, bu şekilde yerleştirelim. Evet. Şimdi güzelce yerleştirdik içine. Şöyle düzgünce. Şuralardan şöyle katlayarak iğneleyeceğim. Evet, şu şekilde bakın. Şöyle içe katlıyorum ve şu kadar pay bırakarak iğneliyorum. Şöyle. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, bu şekilde sadece ağız kısmından şöyle iğneledim ve bu kısımlardan dikeceğiz. Diğer taraflar serbest. İçi de şöyle bakın. Şu şekilde astarı koymuş olduk. Evet. Şimdi buradan dikmeye başlayalım. Şöyle 2 kat ipliğimi aldım. Şuradan başlıyorum. Şöyle elde dikiyorum. Evet, bu şekilde dikmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, çantamızı diktim. Böyle astarını da şu şekilde ağız kısmından sadece. Önce elde şuralardan dikiş yaptım. Sonra üstünden makineye çektim. Evet. Askılarını da şu örgüyle bakın örgüyle astar arasına yerleştirerek diktim. Bu şekilde. Şimdi bu haliyle tamamlanmış gibi. Diğer tarafı da bu şekilde. Şimdi şu kısmına bir düğme ilik yapacağım. Şöyle. Şu kısımları biraz açık duruyor. Oraları şöyle birbirine dikeceğim. Çünkü çantanın ağzının buralara kadar açık olması gerekmiyor. Hem daha düzgün duracak hem de daha korunaklı bir çanta olacak. Şu kısımlara kadar şuradan dikeceğim her iki tarafı da. Şöyle şu kadar. Sonra şuraya bir düğme ilik yapacağım. Çantamız tamamlanmış olacak. Evet arkadaşlar, çantamız tamamlandı. Şöyle bir düğme diktim. Şöyle bir zincir çekerek ilik yaptım. Şöyle açılıyor. Şu şekilde. Şu kenarları diktim şöyle.
Her iki kenarı da çok açık olmaması için. Evet, herhangi bir fermuara falan gerek olmadan rahatça kullanılabilecek şekilde oldu. Evet, diğer tarafı da böyle. Şimdi askıda bakalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde içine de biraz doldurdum. Şöyle. Evet. Oldukça böyle renkli, otantik, değişik bir çanta oldu. Evet, diğer tarafı da böyle. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, tamamen evdeki malzemelerle böyle artan ipleri kullanarak bohem tatlı bir çanta yapmış olduk. Üstelik tek bir dikdörtgen parça kullanarak. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.